Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 3. An nadam ti saom, tapno masalaknibam ti biag mo. Ti tao adi na panunutan nga umuna ti sawen na, dadaulan na ti mismo abagina. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ter aramidem ditoy. Saan mo ako na nga agaplay kamot dito'y pagtrab-trabahuan mi kin ni Rose? Dakas ka di? Saan ba't kiti dakas? Ti dakas lang. Amangan no saan da ka nga awatan, gapo iti itsuram. Apay, anya pa dito itsurak. Gapo iti atidog atimid mo. Day talang ti makagapuasan dak nga awatan. Siyempre, nakasurat mo't dita, a wanted sales girl with pleasing personality. Ang mga numabutang laang dagiti ubing agumatang no kaskan ka ti sales lady. Nakabutbutang ka di tilangak. Saan mat kat di nakabutbutang? Ngam nakakatkatawa lang. Anya? O sige, tapno saan mo mat ako na. Padasam ti mapan-agaplay kin ni boss. Anya ti amom, numapagasatan ka, kat awaten da ka. Anya, nagturad matan na nag-apply dito yung dayjay at timidan. Panagkunam ka di kat awaten ni boss. Tsaka mo, depende siguro. Ang mga no awaten nakit dimat, nagkasapulan launay iti trabahador. Naglawa mo't ngamin ti pwesto na. Sakat, ado ti aggatang. Ay, kasladyak mairusok akaduwata nga aglako dito eh. Saan mo lata nakit kitain at saan ang madadaal ti aldaw mo? Nukas pangarigan tamaaway. Talaga asaan na niya? Jak tupulos ka sa udegya a babae. Saan ko apampansinan? Kat kastamot tiyaramidam, ha? Talaga akasta ti aramida. O anya, naawat ka iti trabaho? Wan nanang. Wan, kunam. Ngamapay akaslan naliday ka. Kasano? Kaslasan ang naragsak da Jillian kaniros ang naawat ako dya pagtrabahuan da. Ket anya kumangay. Bye-bye amlat ta ida. Ti aramidem kit day, say-saya atem ti panagtrabaho. Wan nanang, talaga kasta ti aramida. Ay, no anya launay mo ti panggurguraan ken kadagi jay akalugaran tayo. Gapo nga ta iti itsurak nanang. Apay, anya ti itsuram ay kat no napimpintas kamot ngam dagi jay adwa. Uy-uyawan da ti atidog at timid ko nanang. Ay, saan mo't unay nga atidog day tatimid mo? Apay nga minakastoy ti timid ko nanang. Saan ba't akastoy ti timid yo? Anya ka di tinaginawan yo kanyak. Mangga anaata, anak ko. Iso nga ta akastoy ti ship ti rupa. Ay, uray kasta ti shape tarupam. Tanapintas ka, anak ko. Naunag dagiti babasit akalid mo. Idinto tadagi jay amang uyaw ken ka ket saan damot anapintas. Bilbilan dapay. Saan akas ken ka anagmayat ti shape ti pamagin. Ngam ti shape mat ti rupak ti uyawan da. Umapal dalaeng ken kadagi jay, anak ko. Agyaman nak itipan ng sukon mo kanyak, Arthur. Itulod ka din ijibalayo, ano, andapay kayat mapapananta. Agpasyar ta kumamot, Sa dino ta kayat mapagpasyaran ta. Ijay kumamot adda na pintas amabuya, Mangrugi ngamin inton bigat, makakita akon iti saan anasaya at abuya. Apay anak ko nam ti kasta. Kasano, naawat dadya at timidan iti pagtrab-trabakwak. Ay, kagurak laeng makikita ti rupa na. Maditi kasta.
Saan mo nga uyawan ti pada matao? Ay basta, kasurun ko day babae. Ay, umaynak manin sukunan inton bigat ang. Tay pakitakin katirupa na. Asino nga min ti dakdakamatan? Kalugaran mi. Adda ka di basol na ken ka? Awan mo't kat di. Ngam kagurak launay ti panagrup-rupa na. Saan na nasaya ti kasta? Awan mo't gayang basol na ken ka? Saan mo nga isakit day babae? Diyak lang mo no anya ti reaksyon mo no makitang. Saan ang napatag kanyak ti kinapintas? Napatpatag kanyak ti nasayaat nga ugali. Nukas na. Saan anapatagkan ka ti kinapintas ko? Napatag? Ngam napatpatag ka kanyak no saan ka ang nauyaw? Oh, apa akas dati tsura masimbang patiho? Papa, agbabawi ak sa nangaram ka ni Jillian. Ne, mas daawak maniho. Diyak kaya ti ugali da diya babae. Kasla perfecto no agsasaw. Agas man jay kunana idi kanyak. Nga apay kano anak gwapo ka. Idinto ta siya nga mama kat saan. Apay nga itala nga makitak ti ugali na, Papa. Ida agar aramak. Diyak mat nakita ti kasdi nga ugali na. Una, tasan mo nga inam-amo na sayaat. Anya nga tatirumbay nga aramidag. I-break mo. Itatana sa papay. Talaga akas ta ti aramidag no saan ngagbalbaliw, Papa. Saan na pa'y nga mo abak nang ka? Ang nagalasan ti ugali na. Kasanong tulangan, numamuan na nga damabalin ti pamilya. Iso nga rod saan ko pa ngimbagbaga ko na ti kinapudno. Kaya't ko ngamin nga ayatan nak ti babae, saan agapoy ti kinabaknang ko. Nasayaat mga tadakan, Arthur. Apay, adda ka di nasayaat nga ipadamag mo? Kaya't kalaan nga iyam-am mo iti kunak abaro akadwami. Tapno makita na mati kinagwapom akayan ayat ko. Vanessa, umasidag ka dito eh. Adda kayat ko ngayam-am mo kan ka. Apay ka di, Julian. Iso ni Arthur, kayan ayat ko. Arthur, iso di kun kunak asaan anasaya at abuya ang makitak iti biniga. Iso ni Vanessa. Anya ka di dati nga ibagbagam Jillian. Respetuam kumamat ti pada matao. Nice meeting you, Vanessa. Pasensya ka lang kuman iti panagsasao ni Jillian. Maragsakan ak matamakamam-amukan ka, Arthur. Anya? Agkid daw ka iti pamakawan iti dayta ang babae. Umekan Jillian. Itulod ka iti balayo. Kan kayat ka makasarita iti nalabat. Anya ti ko na mapagsaritaan ta, Arthur. Talaga ka diya saan mo ang maikat ti naalas na ugalim? Apay ka di nga isakit mo launay dayjay atimidan. Anya ka di ti basol na ken ka? Basol na ti iyo umay na panagtrabaho iti pagtrab-trabaho. No saan mo abaliwan ti kastang ugalim? Nasaysaya at langan nga aglinipatan. Anya? Gapo lang ang iti dayjay ati dog ti timid na. Isinanak. Saan mo ako na akursonadam? Talaga nga awan pa nagbalbaliw mo. Nauma ako ni ti kastang ugalim. Iso ang nasaysaya at ngagsinatan. Amom ka di agapukan ka. Insinanak ni Arthur. Awan amok may papaniti panagsinayo. Iso adi na kumamat pa basulan. No saan ka pa'y lang agikat iti dayto apagtrab-trabawan? Sa anak asumardang, aging saan ka maikat. No kasapulan ngay ramidan ka iti basol mo, aramidak tapno lang ang pumanaw ka ditoy. Anya, ngam, awan matamok abasol ko kan ka, Julian. Basol mo ti asidag mo kanyak. Ha, balaagan ka, Vanessa. Adaywan na, no di mo kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Na,
Nasaysaya at ngagpaiso, no agikat kan iti trabahom, anak ko. Darigatan, ang mga noan niya pa'y ti aramidan kan kadayjay ajilyan. No apay akas di ti ugali day dya a babae, nana. Bay amon, ni Apo Diyos laengan ti makaamukan ko na. Basta tinapatag, awan dakas nga aramidam. Wan, nanang, agsapulaklangan iti sabali ang pagtrabahuak. Iti adayo iti pagtrabahuan ni Jillian. Okay, iha. Nabasa ko ti resume. Kat mangrugi ka nintong bigat. Agyaman akunay, sir. Awan an yaman na. Kat sapay la kuma, tasapam ti sumrak intong bigat. Namnamaan nyo day ta, sir. Wan gayam. May papan iti kanan nyo. Uray saan kan ngagbalon. Dakamin ti makamo. Agyaman ak no kasta, sir. Arthur, sika, anya ti aramidam dito eh. Siya pa'y tagdamag. Anya tar aramidom dito eh. Dito yakon nga agtrabaho. Binalaagan nak kami ni Jillian, apumanaw ako ni Jai. Nasakit tinakam na. Gaputain sinam kano, gapo kanyak. Awan mo ti amok, may papaniti pa nagsinayo. Talaga nagalas ti ugali ni Jillian. Apay mo't nga minanakisina kakankwana. Gapoy ti saan anasaya at nga ugali na. Gapoy ti pananglais na ken ka. Nasayat kagaya matao, Arthur. Ita, mabalin ka di ti agdamag, no anya ti aramidam dito eh. Ada ka di gatangam? Di pa pati akin kukway ti daytoy. Inawagan nak, tasyak ti mang bantay. Kaputam madikano tirik nana. No kasta, da kayo kayam ti akin kukway ti daytoy, sir. Jak imbagbaga ka ni Jillian ti may papan kadagiti sa ni Kwame. Kasta ka di, sir. Pasensya kayo, no. Arthur, matan ti awag ko kan ka, sir. Okay lang. Dahil ti kayat ko ayawag mo kanyak, Vanessa. No kasta, talaga asaanan ang nagpakpakita kan ka ni Arthur? Saanan, Rose? Gapula ang kadagiti insaw-sawang ko. Insina nakmatin anaming pinsan. Kan oray ni Vanessa, saan matin ang nagpakpakita dito eh? Gaputabi ng laagak. Ano saan ang pumanaw? Dakas ti mapasama kan kwa na. Ngam no panunutan. Awan mat nga agpaiso ti basol ni Vanessa kadata. Daitang rod. No saan nakuma nagisawang iti madi asaw may papankan kwa na. Saan nakumamat nga insina ni Arthur? Agyaman ta sinong bata nakmatlangan, Vanessa. Saan kan to nga tangag babawi? Asyak tinagbalin na nobyam. Sa anak tong agpabawi. Kaputa mo ka nasingpat kan nagagat ka. Adakan ka amin na sapsapulag iti may sa babae. Agpaiso. Uwan. Katap no mamati ka. Yawis ko ti panagkalay satan. Anya, ngam kaakaklon ko pailaang kan ka. Isuntong ba't lang ti pagtungpalan na. Kan dahi ti kayat ni Papa. Kuna na nga apama na sungbatan nak. Agkalay satan. Ta kayat na kanon ti maaddaan iti apo ko. Nakla atak iti dayta na amuak gayam. Naamwang matgayaman gayam. Saan mo ka di nga amo nga dagayam mabalin ti pamilya ni Arthur? Saan? Gaputa saan namot ng bagbaga. Iti restaurant laang tinangyam amwan na kanyak iti amana. Kat inuyaw ko pa'y iti. Kasano? Nagsimple matibado na. Jak mat ammo abak ng dagayam. Ay, sayang. Ita, ni Vanessa nga inuy-uyaw ta ti agnumar. Wan nga ron. No nagtanang akla ko maiti pa nagsasaw. Saan nakuma nga insina ni Arthur?
Umadanen ti aldaw ti kalay sayo ka ni Arthur. Nakasagana ka ka din, anak ko. Wen nanang. Awan mat siguro ti pagbabawyak. Gapo tamok mat anasingpat ni Arthur. Ay, uray pa'y no nasingpet. Saan mo ang maibaga? Nga awan to ti saan nyo apagkin na awatan, anak ko. Kat ti makunak, aramidem tulat ta ti pagrebengham kas asawa. Agsingsingpet ka. Iti kasta, agbalain anaragsak ti bangunan nyo a pamilya. Ken, saan ka abastagi sawang iti nasasakit a balikas? Wen nanang. Tandaanak dagita abilin nyo kanyak. Di tayo agisawang iti makapasakit iti pada tayo at tao. Agarami tayo kit iti banag amakay ayo iti imatang ti Diyos, iti kasta, ad-addapay a bendisyonan na tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer, recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag ng oras kada kayo amin.